Right bafethu, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel ke. Umlingisi osanda ke kujoyina ke isitha at The Enemy uThapsile Zikhali uthe ababukeli ke balomdlalo abakaboni lutho ke endaweni ke ayidlalayo. Ukumcaphuna nje abantu ke uthi ke kufanele ke balinde izigemegeme ke zodwa ke kuyena ke uMinenhle okuyiyona character ayidlalayo ke. Uthi ke uyazi ukuthi ke bazothanda ke ukuguquguquka kwawo lo mdlalo ngoba ke uzoyiphilisa ke kakhulu ke le ndawo ke. Uthi ke ababukeli bazokhumbula ukuthi ke uMinenhle ecela ke umndeni wakhe kaKhaya ke ukuthi ke angasiza yini ke ekuhlelweni ke inkonzo ke yesikhumbuzo ke. Baqala ke banqaba kodwa bagcina ke bemvumele ke ukuba abambe iqhaza. uThapsile ke bafowethu ke uthe kuthe uma ke uMinenhle fika enkonzweni yesikhumbuzo wakhuluma ke ngokwedelela ngobudlelwane ke bakhe noKhaya phambi komndeni ke nomphakathi ke. Le ntokazi edabuka khona lapha kwaMashu ibuye iyadalula ke kona ukuthi ikhuzi ibuya nakulona ke uzalo, ngamanye amazwi nakuzalo ke uyabuya ngesonto ke elizayo. uThapsile uthe ke okumenza ke ahlale ke noma ehlale ke ethola ke yona ke imisebenzi le avela ke kuyona ke futhi ke eqokwa nasemqhudelwaneni ke yayo imisebenzi yakhe ukuthi ke uyakholelwa ukusebenza ke ngokuzikhandla, ukuzibophezela ke eziphe ke isikhathi ke esanele nokubekezela ke njengoba ke kuyikho ke okumphumelelisayo ke. Ukhuluma kanjena nje useqoke ke kaningi emqhudelwaneni ke yasemazweni akhona lapha ke eAfrika ke enjengo Shining Star Africa Awards neZikhomo Africa Awards. Uthe ke ujabule kakhulu ke ngokubungazwa ke esadla ke andlavana, ngamanye amazwi ke esaphila. Waphinde futhi waqhubeka nokwazisa ke abantu ukuthi ke useqokiwe ke ngaphandle ke kwaseNingizimu Afrika njengoba sike sasho ke. uThapsile ke waziwa kakhulu laphayana ke ekulingiseni ke indawo kaDetective Biyela kulona ke uzalo ke neka Vivian ku The Queen. Ubuye ke walingisa ke kwi-Black Door nakhona ke kwi-Rockville. Bafethu salalisele intokazi laphayana ke uThapsile sithi congratulations, don't forget to like the video. Danko.